Fatalo fatalo Samoa Entertainment TV ile nei fo Israeli ayu si mai alfa fonga sfa upuponga wana tamua mai pia. Ole tasile o miti na toeli usuava ya matua na fatau malisi o lato fanuai falelau niu o nuu matafa ingata. Ole yayo se falea o ngalalata e o yayo lato fanau po alo peitai. Ele tulangale na olo o yai teiminei. Ole tele o ainga lima vai olo no nofo ina vai fanua o ta uailunga. Na toe liu suava ila vala tau miti na ua uma o na tatala alfalea onga o yei neil no fuanga o le fale pui tua isa i tafa ingata. A ele ima whai ona wha amalia ina i o la tau mo onga mo sea onga latane i whanau. O tatala alfalea onga o na talia lea ma ave wha mua i whanau atu ma mau. A e toe sa ili ava noa whanau a inga o lo no fuai le vai a aila valea i sia onga. Ma nga iei ta maiti po o alo mawhana wa ainga na ia onga tau mamau i vaitele ma ele ai o isia o ngā tūle atu whaleata peitai. Ile umane o nei tau sanga mua talon ta tala lea onga le nei ta whaingata wa ngia mai ei loa tal sanga le malo mo se fisosani. O ta ual ta mai a whale whata nari e to ono ta maiti o lona ainga ino no fulata il whalea onga le ta whaingata. O ia le si mātua sa matua fia lava o le ama use mapusanga o whanau. Ina ua whaatul whalea onga lea, peitai. Na o lava iai le amatanga, ai ua le aini awa noa. Sau nofal whata e tālo sia, ai ta lia ele mālo le tālo sanga ma whaate le whalea onga, ma wha mautu whaia onga, ina ia ma whai iai e whanau a inga lima vai o loro nofo i nuu, whale lau niu, ma tāwha ingata, o nā o onga iai alato whanau. O te se mawhato a whono ili palemene o Samoa mai o le alea i se leo le tu mālo le paelangona, mo le silua tau sanga tal mai la suluiva o kitopa. Peta ufa o ngai neil fai pule le tu malo le pa le sunga tu le epasa i le maliele ngoi. Ala fa asala lawe a wato ail fai ngā malo le fas. Malana te talo ile atua e umilo na soifua. Peta ile umalava ana tu ua inga o lo fai apea fa asanga ile malo pule. Ale fa tu ile tu Samoa utasi. Oh, ele me fai o malo fo. Ne me fai. La wala ngai fa sa wa. Al que calo ya lo fa le ku o mal malos. Ja. Ele vanga ngi. Fa sa o me se ka ngi wa ku le mal malo. Ya al kanya ku nga. O tu ingal fai pulo le pa fa sanga le fionga le pa le mea fia me na o mimta afa male malo. Le u fa awa ne ai lunga wala fa sala lau. Sa mato manatu e fai fa tamali. Ale wa ver mato fatamari. Ma mea wa fa ngai ele ka yo le malo le avango. Okay, bai pe yo se ba ko kinga. Pe yo le avo o ia la ia me ko. Le rango. Ana fe la u ngati. Se o ma mea nga sa ngoi. Ma le au kalango ia ska me bulbo. Ya la wo kalango. Hello? O kalanga pia ko leango ango gi me se sa fa yang kas. E foringa mai o skanga ka puier kula fo. Ole me moi la mo sori pala kula fo. Fa malulua. Fa mai ya el malo ya wo ma fo. Ole fa salanga ole fai pule o le pa ma le fai pule o falata. Ele palemene na fua mai na ua wha amaonia lo la solia o a mionga tau loa o le mauta. Ma wha amaonia fo il wha amsinonga lo la wha tawanga wale i wha i unga il wha amsinonga. Sao no le fionga il palemia fia me na o mimta a whaile e se tu la fono whai pule, e se tu la fono tangata lau tele o le tunu. O le tula i mai il whai ngā malo le fas, na ia tu e wha sanga tonu ai upu whai o Samoa. E wha aluona sa inilvaya solta maya a wia fereti mo i fiti lima tolu tau sanga o whonga po i savai. O le tamale ana tau fia e leo le whalavelave len tupu mai le fio anga whunga pua i sala whai. I le taimi ele i mamau atu. Na maali liu whaatasi aisa tamamalo nā tali i sulvanto sanga i manuanga mai pulufana. Ai manu ia tonga fitinga o sitasi o tina na a fia i fo i lea whalavelave. O tutu unga o tamaya a wia wa tatala i nei i tu al whamsinonga. E au fia i le mawhai o na malanga ese ma Samoa. Saini le asolua ma le stofi le sfulua i le auli i le ofiso leo i fleata. E le o toe tanga na alu whunga poa. Matau mamao mai le toe solia o se isi tu la fono. O le mta upul nei tal sanga ai le tua le tamalea o tua ia e tatala i tua.
e tali ai lona whamasinonga peitai. E le te enai leo nā tāl sanga matali ai el whamasino. E ui wa te talai nei tual tamaya a wia ai olo o iai lava ia inga whaal tula whono. Olo sai ti ai lona saotonga e pe ona tā uai lunga. E whaatalitali ai le tau sanga fau. Ile masina o mati sfutolu e amata tō lau waila na mta upu I lumo le fionga le whamasino. Fe pulea ai ame perosa Roma. E leo hese fufuanga le li whawhiawhia ia tupa I Bruno. E tāpuni le fia pā ki ta whangata. E le tātou whatal noanga I le sona ia tā ua I lua vaenga o le fia pā kama le Magic Circus of Samoa. Talu lava na tāpuni le pākama I le taimi o le misela. So o mai emal wha mai tele lalangi le COVID-19 fuluiva. O sui ai fo I langona. I le seseo le taimi na te tala ai lea fo I vaenga o le bisnisi. O umana whaatau ese isi ana masini po ride so le fia park. E mawai tupe to e ta pena I le Magic Circus of Samoa. Ma ele o malo lole na foi vai ngole pisanisi. I le taimi nei. I le tāpena ina lea. O le toi whaawa wai o le Magic Circus. I lo tātou I tūlangi e pe on sasa wai. Tell me what happened. Why are you closing? Well, there's quite a few different reasons. One of them is, the park, we opened it at the wrong time. I mean, there's no question about it. We had no idea, and no one did. There was going to be a measles epidemic, and then right after that, here comes this horrendous COVID. Yes. So that wasn't very kind to us. And you got to remember that, my main way of life is the circus for so many years, which is completely different than the park. People get it mixed up, but it's two completely separate things, The Fia Park is a carnival, is an amusement park, and the circus is a circus. It's a show. So we need to get our circus back on the road again and get working, and that's exactly what we're doing right now. We're getting it all ready to go and to get ready for another big tour starting in November, and then we'll be leaving Samoa on tour, then coming back again. Samoa's home. Pe tai o le pāka I ta whaingata e ta tala lava, talu o ina leo lo no nofwai, mai na te leo whaatau e sea foi, leitu o iei I tracks, leitu le wha iei te e ngata avale. O lo wha awau lava, e lo nā ta li le nā fo I tu o le pisinesi, ai o whaatau e se atu, ia masini te, ia tu maua I pei sa mua nā fo I vaenga whaafia, mo alo ma whanau o lo nā tunuu, wa lo wha manofo I nei. E toi taliwa I Amerika Samoa sa vaenga o whaulum tanga rengal territory, I le so, ina ua mai ane o na whaasopolia mai sa la whai a upolu nei, ia lantou wasia singa wha mai a. E pe un wha mawina e le fionga le whaatun silum tanga luengo whaatuanga a Amerika Samoa, le fionga Leilua solia I Osua Mutini. O vaenga umaya sa le imwhai ono o iai van stolwai, lea wo o uma iai pe o whaatuanga e le o whaonga ina ini vai la au, I mau ngā talo, wha peltoe asia o whale moa, o le a avatu ai fua moa. O le whale whasimoa se tulo o le company Frankie, leo lo fausia ia tele mul whanua, na asia le whai ungal vaya, so e ui ele I tai na mai al na ngā duenga. Toe asia fo I whale moa lo sapala iai fua moa I tānu malala. O le malienga I le vama Amerika Samoa I o loa awinatum tau mawhawhata watu, o whaatanga I nei, na le ono sfulpauna, o ano manufasi e pei o povi. I Amerika Samoa whaatau pe whaoso, mo le teimile nei a matai o na mata I tūl saonga le mu, mo le tau mawha ai o ai inga masani ai, o loa tau mawha au inatu tono territory ma stete o Amerika. E le fōwhal pui le tama whāsul tau sanga o mamoe malai saloto amua. Na mangalo ma itua le palola ilo na moli angol fasio tanganta le tau sanga lua fil malelua. Peita ina toi moli e leo le wha o manu atunga male umia o sea upenga matautia. Saulua I te ele tama, aina ia toe I e mulmuliane o na molianga I le masina talua I o se tema. Mai o le vai so nei le antoe val a waimta upul nei, mo la wino le whaasalangan amata mai le whaatau le whaamsino le tolu tau sanga. Peita I ono I tūle lei le tunu lau te leo ava esa I le ono masina. Salamo ilan soli tula fono na whai ava esa le tolu masina. Whaatasia I male fitu masina, na to ese mai ilona toe I na mulimulia e o na molianga. Ua whaasalai nei le whaamsinonga le tasil tau sanga ma le vanu masina, ilona whaao manu atunga, ai ono masina le umio a upenga matautia. O nā taimi, ia tulia whaatasi, peita I olo iai fo I taimi olo o tatoe olo na solo a toan fasio tangata, le na maa ngaloa I le palola, ua whao popo iai.
Lau Samoa Entertainment TV mas whaapoponga i le aso atayao i le alofa o le atua ai whasai koe.